Kikhawm khawm thei um ziak un hun pha phat pha ei petu i biak Pathian kiang in kipâk thu i gen masa ahi. Bible châng, châng têl ding, Korinth thot nina bung 2 châng 11 leh Exodus bung 5, Pawtdawna Thu bung 5 châng 3na pantu'n ei hung sim piak ta, kipâk um a. Hi chu ngansia hitin, tuni tâk ah hi i thupi ding uh ka hung têl chu ahileh Setan dawha ti hi mai a. Setan dawha ti hi tamlo cha in Pathian thu a pat genkhawm ding kisa hitin, pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, nangma thu thiangtho hung genkhawm ding, ngaitha ding ka hiu a. Keima gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendawk ngaitha mipite'n la thutak chu ahi bang tak a hethiam thei dingin ei panpi chiat dingin la panpina ka hung don kit bawk uh ahi. Ka Khristian hinkhua ei siamphatu, nangma doidan hinkhua ka mat to sêmnau hi thei dingin nang in ei panpi in, ei malsawmpiak in tin la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Genesis bung 3na châng 1 khu i sim ahileh, Pathian in gamsa a siamte lak ah chun gul chu a gûk pil pen a ti. Gul hi a tângpi ah chun Setan etsakna dan in le i la mang uh ahi ma, a tângpi in i la mang sek uh ahi. A bang chu hileh i châng têl uh khan, Setan dawha chu la i hemaw pua ngal un ei ti. I he na ve leh, Setan dawha chu kidong di ta ve leh, a ban ban in kidong ziang le hen uh bang ahi ti diam aw maw. I Bible in chu Setan dawha chu la i hemaw pua ngal un ei ti ahi. Ka lungthim ah um dang khat chu Khristian piangthak chate mêlma ti hi ka lungthim in a hung um sek a. Khristian piangthak chate'n leh mêlma kinei. I mêlma i het leh kido thei in, i mêlma i hetlo leh kido theilo sek. Zia gual deu ah chu i mêlmapa dawha i het leh chu zia pat chu kihemdok thei ding. A dawha i hetlo leh chu ama dawha kha um den den kha thei i hi ziakin, tuzan hun ah hin Setan dawha ti thupi mang in Pathian thu'n holim khawm le hin ka nuam a. Bible i sim ahileh, nang uh bang bu in la lunglut diam uh ka he pua. Thuthunglui hun lai bu hi ka sim ahileh, ngainop um ma ma leh tha um ka sak ma ma ziangte lak ah khat chu Pawtdawna Thu hi ahi ma. History dan ah khu i et leh le tha tha na um ahi chu Pawtdawna Thu kiti hi. Tha tha na um zing ahi. Zia thu hi Israelte'n Aigupta gam a hung nutsiana ding uh ma, a hung pawtdokna thu uh, Israelte suak leh sal gual ah Aigupta gam ah umte a hung pawtdokna thu kha ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Bible suitute chun hitin a gen u, Aigupta chu khawvel piangthak masang etsakna ahi hen, Pharaoh, Aigupta lengpa Pharaoh kha Setan etsakna ahi le a la tiu ahi. Aigupta um chu piangthak masang, Aigupta hung nutsia chu piangthak zaw a tiu ahi. Zia chu Bible suitu khenkhatte gendan ahi. A bang chu hitaleh Israelte'n Aigupta gam a hung nutsia ding uh khan Pharaoh hin nasa tak mai in a la nang a, ha pan a pang in a la nang a. Pathian in Aiguptate chu gawtna chi 10 zen in a hung gawt a, ziaphat ah chun a hung pawtsak pan ahi. Gawtna chi 10te kha i het tu le um intin, i het lo le um intin a tam a, 10 set ahi. A masapen ah khan tuipi san, tuipi thisan a suaksak a, ukeng a punsak a, thovai a punsak a, thosi a punsak a, ganpul a umsak a, meimasi a neisak a, vangi leh gialpite'n a gawt a, ahiloleh khaubepite haw hung pung in a gam uh a lua dim a, ahiloleh thimna, Aigupta mite in zosia thim, Israelte in thim lo ti vel ma. Ahiloleh chapiang masapen thina a tawpna kha ma, ziate khan a gawt a. Ziaphat ah chun, Bible suitute khat ma in a genna ah chun, Pharaoh kha le chapiang masapen ahi ziakin, chapiang masapente kha thi thi ahi tâk ziak ua khan, ama le hung tung thei ahi ti a lau ziakin a pawtsak tai a ti. Zia chu mi gen ka het, ka vak gen thu ahi. A bang chu hi ziang taleh, Pathian in Israelte hi Aigupta kipat in a hung pawtdok ding uh hi a doi a. A hung pawtdaw tak ua leh a um di dan uh, a doi dan a ngêk a um a. Zia chu bang hem ti leh, pantu'n a hung sim ta, Pawtdawna Thu bung 5 châng 3na kha maw. Chuleh bung 7na châng 16 kha le sim leu chin a la gen ahi. Aigupta gam ah kipat ah ni thum lam a chia ding uh, amau tawh kigamla tak hi ding ahi ti nai chu. Ni thum lam zawtna chu naicha hi talo ding ahi maw. Gamla ma ma ta ding ahi. Amau tawh kinailo ding tina ahi mai ahi. Pathian doi dan. Zia Aigupta chu nutsia ua ni thum lam a zawt ua, zia chu Pathian â ding kithoina a nei ding uh, zia chu Pathian doi dan ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Setan dawha chu bang ahi diam i ti ahileh, Setan dawha chu mihingte hi Pathian doi dan tiang tungsak lo ding ti hi ahi. A masapen ah i het ding uh doi um chu, Setan dawha chu mihingte hi Pathian doi dan tiang tungsak lo ding i ti leh chu, Israel chate bep kha hilo, nang le kei le Pathian doi dan tiang i tun ding uh hi Setan lau ahi ti kha i het ding un doi um ma ma zing ahi. Sawtpi kikhawm i hi ziak ua chawm lam hung gen gua ka hi ziakin ka hung kinaw thim a, i het man lo um kha diam ti le ka lau thim zel a. I ka chun, phatak chan la ngai unla, ken le gen khial lo guang ka tin, na un le het khial lo gua unlang. Pathum bep gen ding i hi, Setan dawha pathum bep gen ding i hi. Setan dawha a masapen chu bang ahi diam i ti ahileh, Pawtdawna Thu, Bible châng in hung sim ing ka. Pawtdawna Thu bung 8na, Exodus bung 8na châng 25 hung sim ing ka. Ziaphatchun Pharaoh chun Mosi tawh Aron a ko a, a kiang un, Chiau inla, gam sung ah hin la Pathian kiang un va kithawi tau in, a ti. Pathian in Israel chate kha Aigupta nusia ah ni thum lam zawt ah kithoina nei ding ti kha a ngêk, a demand ahi. Ahileh Pharaoh'n a masapen ah a dawha a masapen chu bang hem ti leh, gam sung ah hin chiau inlang, gam sung ah hin va kithawi tau in, a ti chu. Zia chun bang etsak em? A gam sung ah a Pathian kiang ua kithoina matsak ding ti chu Pharaoh dawha ahi. Pathian doidan kha chu a gam ua pat ni thum chia ding. Zia chun bang etsak em? A etsak ka gen masang in khenkhatte ngaidan ah chu, ahi ngut chu la, Pathian in ama kiang kithoina doi ahileh, amau gam sung ei phalpiak nak ua leh gam sung ua chu kithoina siam ziang da chu la, ti kha bailam ma ma ding ahi. Ahinla Pathian doidan kha chu zia kha hilo ahi. Bawl mai hitiu ti thei ding bang hilele, zia chu Pathian doidan hi kei lo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Setan dawha, zia chu i zil ding uh poimaw, Setan dawha chu bang ahi em i ti leh, piangthak lopi ah, Aigupta nusia lopi ah kithoina nei i ti kha maw. Piangthak lopi ah, piangthakte gual ah umsak ah, thil chuam chuam bang bang a hem kihelsak ah, matsak ah, suklung-oi ding. Maw, piangthak lopi ah piangthakte gual gual ah piangthakte bawl bawl bawlsak ah lungawi tak ah umsak ding ti kha Setan dawha ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Ka ngaitua a, nang le vak ngaitua diam u. I gam ua hi zia gual chu tam mai de e vaw ka ti châng um a chu la. La gingcha ve nang un. Setan dawha masa awk kha hi i gam ah hi tam ma ma dingin ka gingcha hi. Piangthak lopi ah piangthakte gual gual ah piangthakte bawl bawl bawlsak ah lungawi tak ah amau le amau kithem lungdam ding ah koi kha Setan dawha ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A panina dingin, Setan dawha panina dingin, Exodus bung 10na, châng 8na hung sim kit ing ka, a Bible châng in hung sim ing ka, châng 8na ah chun, tichun Mosi tawh Aron chu Pharaoh âng in a hun pui un, a kiang ua, Chia tau in, Lalpa la Pathian uh va ho tau in; ahinla kua kua a hem a chia dingte chu, a hun ti tai. A ti. Setan dawha panina chu zia chu ahi. Khen ding a gua ahi. Khen teitei ding a gua ahi. Khenkhatte ngaidan ah chun, ei ngut hi, numei chapang nusia hitin uh. Numei chapang nusia hitin uh, hat dawm dawmte chia hitin uh. Kithoina chu, Pathian kiang kithoina chu a bawl hitiu. Zia chu a bawl leu hin Pathian in numei chapangte chu leh a pawtsak theina lampi he na na ti dan deu a maw. Thep Lungawi gua, Setan in a dawha mat gua nalai ahi chu. Setan dawha chu maw, zia i zil ding ua doi um ma ma zing chu, Setan dawha chu i leng ua Pathian biak khawm lo ding ti haw hi ahi. I leng ua i inkuan kuan cha Pathian bia chia khawm lo ding ti haw bang hi Setan dawha hi nuam ma ma hi. Ngaitua leu chun, i inkuan ah Pathian biak khawmna i mat ding nangawn phal lo Setan ahileh chu, vangam i chia chiat ding uh chu a ha phal lona mai zen ding e ka ti chu la. Zia chu ahileh chu i kingaitua thak, i pan i lâk thak uh ngai chu la, pan i lâk thak ma mau ngai ahi. Zia ka ngaitua, kei ngen ka kigel ta, ka ka tha le suak sek ahi. Ei le kihi tho, tak ei le kitam di, kei le hi tho, midang le tam. Biakin i inkuan ah kikai thei ngailo. Bang ziak a hung lo maw? Student ahi va, exam ahi va, ahiloleh naupang ahi va, ahiloleh bang bang hem ziak a kha maw, biakin lam ah kichia khawm lo, Pathian biak khawmna kipang kim thei ngailo ahi chu. A châng leh ka ngaitua, ka ngaitua ta, aw, Setan dawha hi ki awk kha mai hi ti di aw, ti haw bang ka ngaituana um sek ei ve. Nang le ngaitua leu chin, Setan in a dawha ei bawl hi ding ahi chu zaw le. Ngaitua kham ting la sa ve, ngaitua kham ting ei ve maw. I leng ah Setan in, chia vin, kua kua hem a chia ding, chia vin, kua kua hem a chia ding, khen ham ham ei guai chu, khen ham ham ei guai. I leng ah, i inkuan kuan cha, kochuamte bubit tak ah ama i biak khawm ding haw hi Setan in lau ma ma ziang, dâl ma ma ziang ahi. Ziaziak ah chun ngaitua thak hitin, pan la thak ma ma hitiu, i kiti nuam ahi. A pathumna dingin leh a tawpna dingin, Setan dawha pathumna chu Exodus bung 10na châng 24 hung sim kit ding ka Bible châng in. Pharaoh in Mosi a ko a, a kiang in, Chiau inla, Lalpa chu va ho tau in. La bawngteu leh la ganhonteu chu nusiau inla, la naupangte le pui in chia tau in, a ti. A dawha thuk dan dan chu maw, Pathian in Aigupta kha nusia ah, ni thum lam zawt ah Pathian kiang kithoina a nei ding uh kha a demand ahi chu. Hilele Pharaoh in, tu'hin chu Pathian, hatchungnung Pathian khut ahi ziakin Setan in a dâl thei ta pua, Pharaoh in leh a nang thei ta pua, chia tau in. Numei chapang leh a neute le chia tau in. Ahinla, la bawng honteu leh la gan honteu nusia unla, a ti chu. Bang ahi di zia chu a gen nu? A story hi detail tak in kigen le ngai ngaina um ding ahi, hile detail in ka gen ta pua. I hetthiam tho ding ka gingchâk ziak a ka gen lo ahi. Mosi in bang gual in a response sek em ti kha kizik chet chet maw Bible ah chu. Ka gen pua zia kha i hetthiam ding uh intin. Zia chu Setan dawha chu bang ahi em i ti ahileh thil dang ahi pua. Aigupta hung nusia thei ta ding ti kha piangthak cha dan i gen gual deu a kha maw. Piangthak hinkhua i mat nung ahile, Setan hin maw, ama kiang ah kithoina ahiloleh ama kiang ah thilpiak i piak dingte haw nangawn hile, kham ham ham, nang ham ham guan a lai hi ti i zil thei ahi chu zia chun. Aigupta nusia leu, ni thum lam ah zawt zawt tak ua leh Pathian kiang ah kithoina a neina ding ua chu, a gan honteu a nutsia ua leh bang ah kithoi di? Khenkhatte ngaidan ah chu, Pathian in lampi'n le la pe na na e, chia mai hitiu ti hun um thim ding ahi chu. Hilele, a puitu Mosi, Aronte hi nuam kei lo ahi. An leng kei u, a ganchateu tawh a chia thei mau chu. Compromise bawl lo ahiu. Pâkchat um dan dan a chu. Hi ka chun, tuzan hun ahin, ei u le kingaitua hi ding um. Setan, Pharaoh chun Israel mite chu chia tau in, la leng un chia un, a neu a sia sen in chia tau in, ahinla la gan honteu nusia un a ti kha. Aigupta a nutsiat phat ua leh, a Pathian uh a biak ding uh, a Pathian kiang uh kithoina a nei ding uh, a Pathian uh a chawihoi ding uh, khâmna lai, khâm utna lai ahi tina ahi chu. Zia gual ah chun tunin Khristian piangthak cha i hi nung ahile maw, Pathian na i sep ding, Pathian â ding i kipiak dingte haw hi Setan in ei dâl ham ham gona lai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni hun ah hin nang leh kei le Pathian â ding ah kiphal lo gui gui, it tun tun kawm ah i bawlte haw kha maw, Setan thâng ah awkkhâkna, Setan dawha awkkhâk theina hi kha mai diam ti kha i ngaitua thak dingin doi um i sa hi. Pathian â ding ahi nak leh, Pathian â ding ah, Pathian min lopina ding leh Pathian gam â ding ahi nak leh ti a thanuam tak ah i bawl u ahi chun, a dawha pat a pawtdok hi mai ding i hiu ahi. Tuzan hun ah hin tawmchan i gen a, Setan dawha chu mihingte hi Pathian doidan tiang tungsak lo ham ham ding ti hi ahi. A dawha i gen, Exodus kipat ah i zilna chu, piangthak lopi ah piangthakte gual ah umsak, lungawi, suk lungawi gu maw, a gam sung ah kithoina neisak a guat kha, piangthak lopi ah piangthakte gual ah umsak ah kisuk lungawisak gu, a thilbawlteu, a umchanteu haw ah lungawi Khristian tamai kha i gam ahi. A bawl zaw lai chan ua lungmuang kipâk thanuam, a bawl zaw lo phat phat ua leh keipi bang ka ti di aw ti tamai. Setan dawha awk kha. A panina chu khen ham ham gu, piangthak un lang, a piangthak un le maban sawn be lo ah khenchâk ding maw. Insung ate, nu leh pa'n kâl ate, kochuam sung ate, nam sung ate maw, Setan dawha ahi zia kikhenchâkna hile ti kha i hetmil lo ding ahi. A pathumna chun, Pathian nasep, Pathian nasepsak lo ding, Pathian biakna neisak lo ding. Ziate haw hi i het lo uh ahi chun, Korinth nina bung 2 châng 11, tun tâk ah pantu'n ei hung sim piak kha. Chutilo chun Setan in lemchâng mu khan a, a dawha chu la i he maw pua ngal un a ti. I het ding uh poimaw ma ma zing Setan dawha i gente chu, ite chu ahi. I hetthiam uh, zia dawha pat chu i pawtdaw theina ding un a thu tawmcha i genteu chu pan i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, chan chun hung gen ke ka kipâk e.